ʻA ia ko e tau lēsoni hono ua eni tohi ʻEkisoto. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata eni ʻetau lele foʻi talanoa tohi ʻEkisoto, ka te tau fou ʻi he founga ko ē ko e fakataipe fetongi taipe. ʻA ia ko e tohi ʻEkisoto, ko e fakataipe kiate kitautolu ʻo e ngaahi ngāue fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fakakakato ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakataipe, ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Fuakava Motuʻa, ko e fetongi ʻo e taipe. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai mei he toenga Tohi Tapu ke fakamaama ʻaki e talanoa ʻo e tohi ʻEkisoto mo e ngaahi tohi Fuakava Motuʻa. ʻUluaki Kolinitō vahe 10 veesi 6, toʻo mei ai e fakakaukau ko eni, pea ko eni, naʻe fai e ngaahi meʻa ko ia ko e taipe kiate kitautolu. ʻA ia ko e sio ʻa Paula ki he ngaahi meʻa ʻo e fononga ko ena ʻa ʻIsileli he toafa. Ne talaange nautolu ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe fai ia ko e taipe. ʻA ia, ʻoku ʻomai leva ʻa e fakataipe, ke te tau ngāueʻaki pē fakaʻuhinga ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e tau kamata ki he konga ko eni vahe ʻuluaki ki he vahe 2, ʻa ia ko e nāunau ʻo e nofo ʻIsipite. Ko e fakataipe kiate kitautolu ʻetau nofo pōpula he angahala. Ko hono moʻoni ia e fakakaukau. ʻOku kamata e talanoa ʻi hono fakatupu fakatokolahi ʻe he ʻOtua ʻa e hako fakaʻotua ʻi māmani. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu ʻi ʻEkisoto vahe ʻuluaki veesi 7, pea naʻe hako ʻa haʻa ʻIsileli, ʻo nau tupu ʻo hangē ha neveneve, ʻio, naʻa nau hoko ʻo tokolahi mo kaukaua ʻaupito ʻaupito. Pea naʻe fonu ʻa e fonua ʻiate kinautolu. ʻA ia ko e taumuʻa eni ʻo e fakatupu ʻoku fakakakato ia ʻi ʻIsileli. Ko e meʻa naʻe fai ko e fakatupu ʻi Sēnesi vahe ʻuluaki veesi 28 naʻe pehē, ʻe tāpuakiʻi e ongo mātuʻa ʻe he ʻOtua pea ne folofola kiate kinaua, mo fakatupu, mo fakatokolahi, fakafonu ʻa māmani pea ikuna ia, pea mo puleʻi. ʻA ia ka ko e fakakaukau ko e fakatupu mo e fakatokolahi, ko e ʻuhinga ke na fakatokolahi ʻi māmani ʻa e kakai kuo ngaohi ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Mahino ʻoku hū mai e tō ia ʻo maumau ai ʻa e ʻīmisi ko ia. Ka ko e fakatokolahi ko ē ʻo ʻIsileli, ko e fakatokolahi ia ʻo e hako talaʻofa. Pea ko e hako fakamonūʻia, ko e hako ia ʻo Semi, fakafou mai ʻia ʻEpalame, ʻAisake pea mo Sēkope. ʻA ia ko hono fakatokolahi ʻo e hako fakaʻotua, ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga e nofo mali. Fakakaukau e nofo mali, talamai kiate kitautolu ʻe Malakai vahe 2 veesi 15 ki he 16, ʻene hanga ko ē ʻo fakakakano taha kitautolu he nofo mali. Talamai ʻe Hepelū, ko e ʻuhinga ʻene ngaohi ha tokotaha tofu pē, naʻe toe ʻi heʻene ʻAfio ʻa e Laumālie, pea ko e hā naʻe tokotaha ai pē, ko e ʻuhinga ki hono ngaohi ʻa e toko ua ke tokotaha. Talamai leva ko ʻene feinga ke ʻi ai ha hako fakaʻotu. Ko e fakakaukau ia ko e fakatupu, ke fakatokolahi ʻi māmani ʻa e hako fakaʻotua. ʻOku meʻa ko e taumuʻa pē ia ʻetau ngāue fakaʻevangeliō, tau malanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e kosipeli ʻa e ʻOtua he tohi ʻEkisoto, fakalea pē ʻe Mōsese, tukuange hoku kakai ke nau tauhi kiate au. Ko e taumuʻa hotau veteange, hotau huhuʻi ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ke tau tauhi ki hotau ʻOtua. Tauhi kiate ia ʻene folofola, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga, ʻoku mahino ai kiate kitautolu ia, ko hono liʻaki ko ē ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua ko ē he ʻaho ni, nau hiki nautolu ki he ngaahi tōʻonga makehe mo e Tohi Tapu. ʻOku mahino ʻoku nau tauhi kinautolu ki he ʻotua kehe. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ko Taitusi vahe 2 veesi 13 mo e 14, talamai kiate kitautolu ko Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua lahi ia. Pea ko hotau Fakamoʻui naʻa ne foaki ʻe ia ia koeʻuhi ko kitautolu, koeʻuhi ke ne huhuʻi kitautolu mei he maumau lao kotoa. Pea fakamaʻa maʻana hano kakai tonu ʻoʻona ha kakai mamahiʻi ʻa e ngāue lelei fuli pē. ʻA ia, ko e taumuʻa ia hotau fakatupu, ko e taumuʻa ia hotau ʻevangeliō, ko ʻetau feinga ke hanga ʻe he kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻo liliu ʻa e kakai kuo huhuʻi mei he maumau lao kotoa pē, pea ne fakamaʻa kuo hoko ko hono kakai totonu ʻoʻona. Ko e kakai ʻoku nau mamahiʻi e ngaahi ngāue lelei. ʻA ia ko hono ʻuhinga e fakatokolahi ʻo e hako ʻo ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Tatau pē mo e fakakaukau ʻo e fakatokolahi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai tonu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fakatokolahi kinautolu ʻi he ngāue ʻa e kosipeli, fakatokolahi ʻo e kakai ʻoku nau mamahiʻi. ʻA ia ko e hako fakaʻotua, kakai kuo huhuʻi. He ko e tokolahi ʻoku nau mamahiʻi pē nautolu e ngaahi ngāue lelei he ʻaho ni, ka teʻeki ai ke huhuʻi kinautolu. Pea nau ʻilo nautolu honau huhuʻi naʻe fua ʻenau hia, nau kei haʻu nautolu ia ʻo ʻo mamahiʻi e ngāue lelei koeʻuhi ke fai ai honau huhuʻi. Ka ʻoku manatuʻi maʻu pē lau ʻetau himi, naʻa ne lahi ʻeku tangi mo fai ha ngāue lahi taʻeʻaonga kotoa pē ke huhuʻi. Kae kehe, naʻe hoko ai e fiemaʻu ʻa e tuʻi ʻo e fonua ke fakapōpulaʻi e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ai ko e tuʻi ʻo e fonua, ko e fakataipe pē ia ʻo Sētane. Ko Sētane pē ʻoku ne feinga ke fakapōpulaʻi kitautolu. Ne fiemaʻu ke fakapōpula kitautolu ki he angahala. Ko e lau ē ko ē ʻa e tuʻi ē, tau fai fakapotopoto ki ai. Naʻa nau toe tokolahi ange pea faifai pea hoko ha tau pea nau kau mo hotau ngaahi fili ʻo tauʻi kitautolu pea nau ʻalu. ʻA ia ko e fakakaukau pē, ko e meheka pē ia he fakakaukau ʻe tauʻatāina, ʻe fakatauʻatāina, te nau ʻalu mei he fonua. Pea ko e pē taumuʻa ia ʻa Sētane. Talamai kiate kitautolu ʻe Sione vahe 8 veesi 34, tali ʻe Sīsū, ʻa ia ko e talanoa ʻa Sīsū mo e kau Siu, ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu. ʻIlonga ia ʻoku fai angahala, ko e pōpula ia ʻa e angahala. Pea ko e pōpula, ʻoku ʻikai ke nofo he fale ʻo taʻengata. Ko e ʻAlo pē ʻoku nofo ʻo taʻengata. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ko hono fakapōpulaʻi kinautolu, ko e ngāue tatau ʻoku ko e fakataipe ia ʻo tau fakapōpula ʻe he tēvolo ki he angahala. Pea mahino pē ke tau, koeʻuhi ke tau nofo pōpula ki he angahala, ke tau nofo kitautolu he fale ʻo e ʻOtua ʻo taʻengata. Ngata pē he ʻAlo, ʻa ia kuo pau ke tau hoko kitautolu ki he tuʻunga tatau mo e ʻAlo. Ke tau maʻu e tuʻunga, ko kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻE anga fēfē ʻetau maʻu ia, maʻu ia ʻi hono fanauʻi foʻou kitautolu. ʻA ia ka ko Sione vahe 10 veesi 10, talamai kiate kitautolu, ko e ngāue ko ē ʻa e tuʻi ʻo e fonua, ko e ngāue tatau pē ʻoku fai ʻe he kau tauhi ko ē ʻoku nau haʻu ko e kau kaihaʻa. Kapau ʻe haʻu e kaihaʻa ki ha meʻa, talamai ʻe Sīsū, ko e kaihaʻa pē mo e tāmateʻi mo e maumau. Ka ko au, ʻoku ou haʻu koeʻuhi ke nau maʻu moʻui. ʻA ia ko e foʻi meʻa eni ko ē ʻe hoko ko ē ʻe fakafou mai ʻia Mōsese mo ʻĒlone, ko e haʻu ia ʻa e ʻOtua ki hono kakai ko eni kuo fakapōpulaʻi ʻe Sētane, ʻe he tuʻi ʻo e fonua, ʻe Felo, ko e tuʻi ia ʻo e fonua ʻo e ʻaho ko ia. Ko e lea fonua foki he lea faka-Hepelū, tatau pē mo e lea ki māmani, ē? Fonua mo māmani tatau pē. ʻOku kehe e foʻi lea ki he kelekele, ko e kelekele, ʻuhinga ki he foʻi lea ko ē ki ʻĀtama. Ko ʻĀtama, ko e ʻuhinga ʻo ʻĀtama ko e kelekele. ʻOku faʻa ngāueʻaki pē ia ki he kelekele, ʻasi mai e foʻi lea toenga pē, pē tapu fuakava. Kae kehe, ko e founga ko ē ʻoku fai ʻaki hono fakapōpulaʻi, ko hono fakavaivaiʻi ʻaki e fua kavenga, ke nau langa hake ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani. Mo e fakakaukau maʻu pē ko e ngāue pē ʻoku fai ko ē hono fakapōpulaʻi ko ē e kakai ki he angahala mo e fua kavenga. Ko e, ʻo ʻalu leva, ko e taumuʻa e fakapōpula ko ē mo e fakavaivaiʻi ko ia, ke langa pē ngaahi meʻa ʻo māmani. ʻA ia, ko e meʻa eni ke talanoa ko eni, moʻoni ʻaupito ia ʻiate kitautolu ʻoku kei nofo ʻetau moʻui ʻi hono ngāueʻi pē hotau fakamoʻui. ʻA ia, ko ʻetau sio ko ē ki he ngaahi tukufakaholo faka-Metotisi, ʻa eni ko ē ʻetau tolu Tonga. Manatuʻi ko e ngaahi tukufakaholo ē ko ē ʻoku tau nofo ai tautolu mo e ngaahi siasi tōkaikolo, ngaahi siasi Tonga. ʻOku mahino ʻaupito, ʻoku fakakaukau e kakai ko e fua kavenga. Tokua ko e meʻa ia te tau maʻu ai e moʻui, ʻa e fua e kavenga ʻa e siasi. Ka ko e sio ko ē, ko e taumuʻa e fua kavenga eni, ʻoku ʻasi mai mei he talanoa ko eni. Ko e taumuʻa ke langa hake ngaahi meʻa ʻo māmani, ke langa e fale, ke langa e fale nofoʻanga e faifekau, ko e langa fale lotu. Ngaahi meʻa pē, manatuʻi ko e pē taimi ʻe fiemaʻu ai. Ka ko e fakataumuʻa ko ē ʻo e ngāue ʻa e faifekau ke langa ngaahi meʻa ko eni, ʻoku mahino ai, ko e kakai ʻoku nau nofo he malumalu ʻo e ngāue fakapōpula ko eni ʻi ʻIsipite. Teʻeki ai ke nau ʻilo honau huhuʻi, ʻalu ʻa e himi, ʻoku ou ʻilo hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia ʻe he funga. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 1 veesi 11 ko ia, naʻa fakanofo e kau ʻōfisa fatongia, fakavaivaiʻi kinautolu ki he fua kavenga, pea naʻa nau langa. Sio ki he fakakaukau, ko e langa. Fakakaukau ia ko ē ʻe nofo pōpula ko eni fakakavengaʻi kakai. Tō leva fakamamafa ai ki he langa ngaahi meʻa ʻo māmani. ʻA ia ko hono moʻoni foki ē, pea tau sio ki he ngaahi siasi ko eni, hotau siasi Uēsiliana. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito e langa fale lotu, mahuʻinga ʻaupito hono langa hake e tuʻunga fakapaʻanga ʻa e siasi, ko e misinale, ko e tefitoʻi kātoanga fakataʻu pē ia ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke ha kātoanga ia ʻo e maʻu e kakai ʻa e moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he tefitoʻi kātoanga pē ʻa e siasi ia, ko e misinale. Kae kehe, talamai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene hanga ke, ko e meʻa ia naʻe sio ki ai ʻa Pita. ʻOsi ko hono talaange ko ē ʻe Sīsū ko ē, kuo pau ki he Fanautama ʻa Tangata ke pekia. ʻOku mahino kia nautolu he taimi ni kehekehe ʻa ʻenau haʻu, naʻa hono toka Sīsū ʻo muimui ai ʻo pehē ko e Mīsaia Sīsū, he te ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea nau hoko kinautolu ko e kau minisitā ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOhovale nautolu pea hanga ʻe Sīsū, ʻosi ko ē hono talaange ʻe Pita ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū kuo pau ke pekia. ʻOku foʻou e fakakaukau ia ʻo e kosipeli foki. Foʻou e kosipeli ia ki he kakai ʻoku nau nofo sio fakaetangata pē, sio pē ngaahi meʻa fakamatelie, hangē ko e langa fale mo e ngaahi meʻa pehē. Foʻou kia nautolu e fakakaukau e kosipeli ko e pau ke pekia ha taha. Koeʻuhi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. He ʻoku nau fakaʻamu pē nautolu ia, nau sio langilangi foki nau. Ko e pekia ka tau fēfē. ʻOku fē langilangi naʻe ʻuhinga ʻemau ō mai, ko e ʻuhinga ia, ko e ngāue fakapōpula ko ē ki he tēvolo, ʻoku nofo maʻu pē fakakaukau ia ka ha meʻa te u maʻu. Ha meʻa te u maʻu, maʻu haku lakanga, maʻu haku hingoa, maʻu haku langilangi, ʻiloʻi ai au ko e tangata poto he malanga, ko e ngaahi meʻa pehē. Ko e tafuliʻi ʻa Sīsū kia Pita ʻo ne talaange, Sētane, ʻe mai Pita kia Sīsū ko e fakakaukau ʻa Sētane. ʻOku sio fakaetangata pē Sētane ki he ngaahi. Ko e ngaahi meʻa fakaetangata ʻoku ke sio ki ai. ʻA ia, ʻoku tatau tofu e fakakaukau e faʻahinga kakai ko eni fakapōpulaʻi, nofo pōpula he malumalu ko eni ʻo e fakakavengaʻi, mo e fakapōpula ko ē ʻa Sētane. ʻOku tatau mo e fakakaukau ʻa e tama ko eni Saame 49. Faʻahinga ʻoku falala ki heʻenau koloa mo pole he lahi ʻenau ngaʻotoʻota. Talaʻehai ʻoku lava ʻe ha taha ke huhuʻi ha taha pe ke ʻange kia ʻElohimi hano tatala. ʻIo, ko e huhuʻi honau laumālie ʻoku fuʻu mamafa. Pea kuo pau ke tuku ai pē ʻo tana. Kuo tona tau ʻEiki, tai pē ia. Pea ia, falala heʻenau koloa, ka ʻikai ke lava e koloa ke huhuʻi ha taha, ko e huhuʻi hotau laumālie ʻoku fuʻu mamafa. ʻA ia, ko e palopalema ia e faʻahinga kakai ko eni ʻoku nofo he malumalu e fakakavenga ko eni mo e langa ngaahi meʻa ʻo māmani mo e sio fakaetangata pē, sio pē ki ha meʻa ke u maʻu. Ko e fakakaukau ʻe ʻikai ke lava kinautolu ke huhuʻi honau laumālie ʻe he ngaahi meʻa ʻoku nau langa. Ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻaki honau ivi, ʻaki honau poto, ʻaki e paʻanga, ʻenau paʻanga, mo ʻenau feinga paʻanga. Sai. Ka ʻoku lava ʻo lahi e fakamamahiʻi e kakai, ka ʻoku ou talamai leva kiate kitautolu, ko e lahi ko eni fakamamahiʻi e kakai ia. ʻA e kakai ʻa e ʻOtua, pea lahi ʻenau tupu ʻenau. Pea naʻe ilifia leva, ilifia e kakai ʻo māmani he sio ko e tupu tokolahi pē siasi ia, he taimi ko ē ʻoku fai ai e fakatangaʻi. Ka ko hono moʻoni foki, ʻoku ʻikai ke mate siasi ia ʻi he fakatangaʻi. ʻOku mate siasi ia he hū mai ki ai e akonaki taʻehoa mo e Tohi Tapu. ʻOku mate e siasi ia he hū mai ki ai e kau akonaki ʻoku nau akonaki ʻaki e loi, nau hanga mimio e Tohi Tapu. ʻA ia, ko hono tāmateʻi eni e siasi he taimi ni ʻoku hoko e Metotisi ʻi he ngaahi siasi fakasōtoma. Ko hono moʻoni. ʻOku hangē ʻe te fakakaukau, ko e meʻa ʻoku ou tui, mou ʻoku mou kei nofo he ngaahi siasi ko eni Metotisi fakasōtoma, mou pehē, ʻoku moʻui pē meʻa ia. ʻOku mau kei malanga pē mautolu ai, kei maʻu pē homau lakanga malanga, ka ʻoku hangē ha fuʻu ʻakau ko ē kuo tuʻusi mei hono tefito. ʻA ia, ʻoku kei lanu mata pē hono lau ʻona he ʻaho ni mo e uike ni. Kae ʻalu pē taimi, mo e mahino kuo ʻosi tuʻusi ia mei hono tefito. Ko e tefito e siasi ia ko e Tohi Tapu. Tefito e siasi ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono tuʻusi ko ē e siasi ia mei ai, ʻe kiʻi lanulanu mata pē taimi pē, ʻo ʻalu pē ʻoku mahino. Kuo mae leva, ʻo mahaʻu leva e kau fahi ʻakau ʻo fahi. ʻO nau ʻave ʻo tafu ʻaki, ʻo fai ʻaki hanau ʻumu, ʻo hanau. ʻE? ʻAi ke, lahi e fakamamahiʻi e kakai ʻo e ʻOtua ē, pea ʻoku nau tupu pē nautolu. Tatau pē meʻa naʻe hoko ki he kau ʻaposetolo, Ngāue vahe 4 veesi 21. Naʻe toe taha atu hono fakamanaʻi kinaua ʻene, lahi hono fakamamahiʻi ʻo Pita mo Sione. Ko e ʻosi foki ʻena fakamoʻui ko ē tangata mamatea ko ē matapā mo sanisani. Hangē ʻoku ʻita e kakai, e kau taki lotu ia, ʻi heʻena toe ō mai ʻo malanga ʻaki e tangata ko eni ko Sīsū. Pea nau fakamanamana. ʻIkai ke nau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai kiate kinaua. Telia e kakai. He ʻoku sio ki he, ko e kakai kotoa pē ia, naʻe fakahīkihikiʻi kotoa pē ʻe kinautolu ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga kuo tafoki, tokolahi ange kakai ia ʻoku nau hanga ki he ʻOtua, he meʻa naʻe hoko, ʻi hono taʻofi kinautolu he ngaahi fakamanamana ko ē. Ko hono moʻoni ko e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu he Tohi Tapu ʻo malangaʻi. ʻOku mahino pē ʻoku fehiʻa e kakai kiate kitautolu, fehiʻa e siasi ia, fehiʻa māmani kiate kitautolu. Ka ʻoku tui pē kakai ʻa e ʻOtua ia ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Mo lea ʻaki pē moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ʻilo pē, fanongo pē kakai ʻa e ʻOtua ki ai, ʻo nau ʻilo pē nautolu e leʻo honau tau. Ko ia, naʻe toe taha hake hono fakakona e moʻui ko ē ʻa e kau pōpula. Ko e meʻa ʻoku hoko he tau nofo pōpula ko ē he angahala. ʻOku feinga maʻu pē tēvolo ia ke Toe kona ange ʻetau moʻui, ʻetau nofo he angahala, ʻoku talamai. Hanga ʻe he kakai ʻIsipite ʻo fakangāue mamafa ʻa ʻIsileli, pea nau ʻai ke kona ʻenau moʻui, ʻenau ngaohi, ʻa ia ko ʻenau meʻa naʻe fai ko e ngaohi kelepulu mo e makaʻumea. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko e ngāue, ko e fua kavenga ē ko hono ngaohi pē ʻo e ngaahi meʻa, ke langa ʻaki e ngaahi meʻa ʻo māmani. ʻOku ʻikai ha meʻa fakalaumālie ia ke langa hake ha fale fakalaumālie. Ko e makaʻumea mo e kelepulu pē ke langa ʻaki e ngaahi meʻa ʻo māmani. Mahino leva ia ko e kakai naʻa nau kei nofo ʻi he fakapōpula ko eni ʻo ʻIsipite. Kae talamai ʻe fakaʻau ke kovi ange ʻa e kakai pehē. Ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo ko ē he malumalu ʻo e angahala. 2 Tīmote vahe 3, veesi 18, 15. Ko e lea eni ʻa Paula kia Tīmote, ʻio, ko kinautolu kotoa pē ʻoku loto ke lotu moʻoni ʻia Kalaisi Sīsū, ʻe fakatangaʻi kinautolu, ʻe fakatangaʻi kitautolu ē ʻoku lotu moʻoni. Ka ko e kakai kovi mo fakahekeheke, te nau fakaʻau atu mei he kovi ki he kovi, te nau kākaaʻi e kakai kehe, pea kākaaʻi mo kinautolu. ʻA ia, ko e meʻa ʻe hoko kiate kinautolu ko ē ʻoku nau nofo he malumalu ʻo e angahala, ʻo nau pōlepole ai honau ngaahi lakanga, mo ʻenau fua kavenga, mo ʻenau misinale. Ngaahi meʻa pē ʻoku nau nofo he malumalu ko eni, ngaahi ʻioke fakapōpula ko eni, Metotisi fakasōtoma. Ko e tau lea, tau ʻai fakalūkufua pē, ko hono moʻoni kuo ʻosi tali pē ki he Uēsiliana ʻi Tonga mo e fakasōtoma. Ka tau ʻai pē foʻi Metotisi fakasōtoma, ʻuhinga pē ia. Kātoa e Metotisi ko ē ʻi māmani mo e Metotisi ko ē ʻi Tonga, ʻe Uēsiliana. Kae kehe, ko e ʻalu ʻo kovi ʻa e kakai ko eni. Fakaʻau atu mei he kovi ki he kovi, nau kākaaʻi, ngā foʻi mate nau kākā. Ko e ʻuhinga hono fakahūhū mai ʻa e meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku maʻu ai, ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e kau faifekau ko eni. Mo e kakai ko eni, ʻa e meʻa ko eni, ʻoku tau ʻilo lelei pē, ʻoku tau faʻa lea pē ki ai. ʻE kākaaʻi kinautolu ʻe he kakai ko ē ʻoku nau kākā, ʻoku nau feinga ke kākā. Ka ko koe, ʻa ia ko e fakalea eni kiate kitautolu. Nofo pē ko e meʻa naʻa ke ako ai. Meʻa ko ē naʻe ako ai ʻe he kau ʻaposetolo, ko e Fuakava Foʻou, ʻe akonaki e kau ʻaposetolo. ʻA e meʻa naʻe fakamahino atu, mo ʻilo ki he anga e kakai naʻa ke ako mei ai, mahino mahuʻinga ke te ʻilo ʻa e natula ʻulungaanga ʻete kau faifekau. Ko tautolu kau faifekau mahuʻinga ʻaupito mani. ʻOku ʻikai ke manatuʻi ʻe he kakai ko ē ʻoku tau ako, te mou manatuʻi moutolu, ʻikai ke mou loko manatuʻi moutolu e meʻa ʻoku akoʻi kimoutolu. Ka te mou manatuʻi moutolu e ʻulungaanga ko ē ʻoku fai ʻe hoʻomou ako. Tau ʻe mo e siʻa kakai, ʻe ke tautolu tau ngāue fakafaifekau. Talu hoʻo valevale ke mahino mo e Tohi Tapu, ʻa ia ke mahino ko e Tohi Tapu, mo e akonaki ʻa e kau ʻaposetolo. Fakataumuʻa e ngāue fakapōpula ia ke fakangata fakaʻaufuli e moʻui ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko ē hangē leva ko ʻIsipite ia, ʻi he veesi 15 ki he 16, ʻo ui mai e ongo māʻuli ko ē, ko e taha naʻe hingoa ko Sifila mo Pua. Ka anga naua ka na sio ki he fāʻele, fāʻele mai ki ha tamaiki tangata tāmateʻi. Pau ko e taʻahine fefine, ka tuku ke moʻui. Pau mahino naʻe fai pē meʻa, naʻe hoko e meʻa, naʻe ʻi ai e tamaiki tangata naʻe fakapoongi kinautolu, ʻi he meʻa ko ē. Ka ko e ongo māʻuli ko eni mahino naʻa na masia ki he ʻOtua. ʻIkai ke, ka mahino ʻaupito e ngāue ʻa e tēvolo ē ke fakangata ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e taumuʻa pē ʻa e tēvolo ke tāmateʻi e siasi ʻo e ʻOtua. Fakangata fakaʻaufuli ko e mate ko e fānau ko e toʻu tangata ka hoko ia ʻo e siasi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke poupou ʻa kimoutolu kau ako, mou tokanga ke fai hoʻomou lotu fakafāmili, mo homou kiʻi fāmili kau faifekau. Ko e tau ʻalu ki potungāue, ʻo tau ngaahi fāmili, ko e siasi. Ko e lau ʻa Tīmote, kapau ʻikai ke tau lava ʻo tokangaʻi hotau kiʻi lotu fale fakafāmili, ʻe anga fēfē fakafalala mai kiate kitautolu ʻa e fāmili ʻo e ʻOtua. Tīmote vahe 3. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke toutou fakatauange pē kimoutolu he ʻoku ou ongoʻi ko e fānau ko ē ʻa e kau faifekau. ʻA ia ʻoku tau lea fakalūkufua pē foki. Fānau ko ē ʻetau kau faifekau, ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi lelei ia. ʻOku nau ʻalu nautolu ʻulungaanga kovi. Faifai pea nau toki afe mai tokua ko e fakatolonga ʻi he fakaholo. Pea mo e fakangata meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke u tui au ko e faifekau ko e meʻa fakaholo. Faifekau ko e meʻa ʻoku ui kitautolu ki ai. Ko e meʻa ʻoku tonu ke ongoʻi he tokotaha ʻoku ui ia ki ai pea ʻoku ne ongoʻi. Ko ʻene haʻu ki he faifekau, ko e tefitoʻi fatongia faifekau ko e tūtuuʻi e Tohi Tapu. Mahino ke, ʻikai ke, ko e ngāue ʻa e tēvolo ke fakangata fakaʻaufuli e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku ne fai ʻi he ʻaho ni ko e, ʻoku ou fakaʻamu ange naʻa te moʻui he taʻu ʻe 50 mei mave fuloa he taʻu ʻe 50, ke te sio ki he mate fakaʻaufuli ko eni ʻa e Metotisi. ʻA ia ko ʻenau Metotisi fakasōtoma, kau ai pē mo ʻetau Uēsiliana ko ē ʻi Tonga. Ko e afe ʻa e kakai mei he Tohi Tapu, ko ʻenau hiki mei he Tohi Tapu. ʻIkai ke, he ko e taumuʻa ʻa Sētane, ke toʻo e folofola ʻa e ʻOtua ke tuʻusi ke tāmateʻi. Talamai pē kiate kitautolu ʻi Sione vahe 8, folofola ʻa Sīsū ko ē ki he kau Siu, ko e tamai ʻoku mou tupu mei ai ko e tēvolo. Ne manako hoʻomou tamai mo lotu ke fai. Tokotaha ko ē ko e tāmate tangata, mo e kamataʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha moʻoni ai, ʻikai ke ʻi ai ha moʻoni ʻiate ia. Ka lea loi ha taha, ko ʻene lea ʻaki ia ʻa e lea ʻene tamai. ʻOku mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ia, ko e fakakaukau ē ko e tēvolo pē ia ʻoku haʻu mo e loi ko eni, takihei ʻaki e siasi ʻi he ʻaho ni ke fakangata fakaʻaufuli ʻa e siasi, ke toʻo e tuʻunga maama. Meʻa foki naʻe lau ko ē fakatokanga ko ē ʻe Sīsū ko ē he tohi Fakahā ki he ngaahi siasi ʻe fitu. Kapau ʻe ʻikai te ke fakatomala, te u haʻu ʻo toʻo hoʻo tuʻunga maama. ʻE toʻo e tuʻunga maama ʻe he kau Metotisi fakasōtoma. Koeʻuhi ko e meʻa ia kuo hoko ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, naʻe fai lelei foki e ongo fefine ia. Ko e, ʻi he meʻa naʻe fai lelei ʻa e ʻOtua ki he ongo māʻuli. Koeʻuhi naʻa na fai lelei, naʻa na manavahē, ko e meʻa ia naʻa na manavahē kia ʻElohimi. Ko ia naʻa ne fakaʻai hono fale. ʻOku fakamanatu pē kiate kitautolu ia ʻa e lau ko ē ʻa e palōmesi kia ʻĒpalahame, Sēnesi vahe 12 veesi 2 ki he 3. Pea te u ʻofeina kinautolu naʻa nau ʻofeina koe. Ko ia te ne tutukuʻi koe te u fakamalaʻia. Pea monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e telituale. ʻA ia, ʻoku pehē, ko e maama ko eni ʻaho ni, tau sio ki hono fehiʻanekina ko eni kakai ʻa e ʻOtua, kakai Siu, hono lauʻikoviʻi, mo hono talakoviʻi, mo hono lohiʻekina, he ngaahi faiʻanga, ngaahi maʻuʻanga tala ko eni ʻo e ongoongo. ʻOku mahino pē ʻoku ʻi ai e fuʻu fakamalaʻia, ʻoku nofo ʻa māmani, kau ai pē homau fonua ni, heʻenau fehiʻa ki he kakai ʻa e ʻOtua, ʻa e kakai Siu. Pea mo kinautolu pē kau Kalisitiane. Kae kehe, ke tau maʻu ʻetau kamata e vahe 2, ʻoku mahino leva hono tokonaki ʻe he ʻOtua ha fakamoʻui maʻa hono kakai, mei he fāmili ko ē ʻo Līvai. ʻA ia ko e mahino leva kiate kitautolu ko e fakamoʻui, ko e taulaʻeiki. ʻE hoko ko e taulaʻeiki. Ko e hako ʻo Līvai, ko e hako taulaʻeiki. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 2 veesi 1 ki he 3, ʻe talamai naʻe motuʻa Līvai, naʻe ʻalu ia ʻo mali, ʻoku teʻeki ke fakahinohino mai kiate kitautolu ʻe heni ʻa ʻAmilami, Sokopeti, ko e ongo mātuʻa ia. Pea naʻe ʻi ai ʻena kiʻi tama, pea fāʻeleʻi ʻena kiʻi tama, pea ʻofoʻofa e kiʻi tama. Pea na fufū ia 3 māhina. ʻIkai ke kei lava pea na hanga leva ʻo faʻu e kiʻi vaka, ʻave ai, fakatētē he toafa. ʻA ia, ko e mahino ʻaupito kiate kitautolu ko e fai fakamoʻui. ʻIkai ngata pē fakaʻofoʻofaʻia ai ʻa e ongo kiʻi mātuʻa. Ka naʻe fakaʻofoʻofaʻia ai mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai kiate kitautolu ʻi Ngāue vahe 7 veesi 20 ki he 21. Kuonga ia naʻe fanauʻi ai ʻa Mōsese, pea ko e kuonga ko ē naʻe laku ai e fānau ko ē ki he vaitafe. ʻA e fānau tangata. Ko e tokotaha pē ia ke toulekelekaʻia ai ʻa e ʻOtua, ko e fakaʻofoʻofaʻia ʻa e ʻOtua. Pea naʻe tauhi ia ʻo māhina tolu ʻi he fale ʻo ʻene tamai. Pea ʻi hono lī ia ki tuʻa naʻe fakahake ʻe he ʻofefine ʻo Felo ʻene tauhi ia maʻa ʻene tama ʻaʻana. Pea naʻe akoʻi ʻa Mōsese e founga poto kotoa ʻo e kakai ʻIsipite, pea kaukaua ʻene ngaahi lea, ngaahi. ʻA ia, sio ki he teuʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene fai fakamoʻui. ʻAve ia ʻo teuʻi he ngaahi poto ʻIsipite. ʻAve mo tautolu, ʻave mo tautolu ʻo teuʻi he poto ʻo e māmani ko eni. Ko e kiʻi kau tama, kiʻi fānau ʻemau kāingalotu, naʻa nau ō mai ke fakaʻamu ke teuʻi, naʻa ko e ngaahi fakakaukau, mou hū ki he ʻunivēsiti ʻo ako ai ke mou poto he māmani ko eni. Ko ia mou toki ō mai leva mei ai ke teuʻi moutolu ki he ngāue ko eni. ʻOku sio pē fakakaukau ko eni, ʻave ʻe he ʻOtua Paula ʻo ako ʻi he ngaahi ʻunivēsiti ko ē ʻo Tāsusi, Silisia, ʻave ʻo ako ʻi he akoʻanga fakalāpai, ʻosi pea toki ō mai leva ʻo ui ke ʻalu mo e kosipeli. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke teuteuʻi pē ʻi hono kakai ki he ngāue ko eni. Ko e fatongia mahuʻinga e taulaʻeiki, ʻa ia ko e meʻa ko e ʻuhinga hono ʻomai e kiʻi tamasiʻi ko eni, ko e kiʻi tamasiʻi mei Haʻa Līvai. Ko e fatongia e taulaʻeiki, talamai ʻe Hepelū vahe 5 veesi 1 mo e 2, ʻilonga ha taulaʻeiki lahi. Ko e meʻa hono toʻo mei he kakai, ko ia fakanofo ia maʻa e kakai ke tokanga ki heʻenau ngaahi meʻa mo e ʻOtua, ke ne ʻatu koeʻuhi ko e angahala, e ngaahi meʻaʻofa, e ngaahi feilaulau. Ko e tokotaha ʻoku ne lava ke fai fakaʻatuʻi ki he fai vale mo e kakai kuo hē, koeʻuhi kuo kāpui mo ia foki ʻe he vaivaiʻanga. ʻA ia, fakahā ki he fakakaukau ki he taulaʻeiki, pau ke tuʻu vahaʻa, kapau ke ne maʻu hotau anga, ke lava ke ne fakaʻatuʻi e fai vale mo e kakai kuo hē, he ʻoku ne maʻu hotau vaivaiʻanga. Pea ne maʻu mo e anga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne lava ʻo lea ki he ʻOtua, ke ne lava ʻo fai e feilaulau mo ʻatu e ngaahi meʻaʻofa ki he ʻOtua, ko e ngaahi meʻa ia ke fakafofonga kitautolu. Kae kehe, veesi 11 mo e 12, faifai pea lahi e kiʻi tamasiʻi ʻa Mōsese. Ne ʻalu atu ki tuʻa ʻo mamata ki he kavengaʻia hono kakai, pea ne sio ki he tangata ʻIsipite ʻoku ne taaʻi e tangata Hepelū ʻe taha hono kāinga. Pea ne sio ki hē mo e vakai ko ē ki ha taha, pea ne taaʻi e ʻIsipite ʻo tanu he ʻone. Talamai leva ʻe Ngāue vahe 7, veesi 23 ki he 25. ʻI heʻene aʻu ki hono 40 taʻu, tā ko e taʻu 40 ia ʻo Mōsese. So, ʻa ia ʻoku talu e nofo e kiʻi tamasiʻi he palasi ʻo Felo ʻo ako e e ngaahi poto fakaʻIsipite he taʻu ʻe 40. Naʻa ne aʻu ki hono taʻu 40, ake ʻi hono loto ke ʻaʻahi ki hono kāinga ko Haʻa ʻIsileli, pea ne sio ki ha taha ʻoku ngaohi kovi, naʻa ne laungongamakiʻi ia ʻo ne fai ha sauni, mo e fakamālohia ʻo ne taaʻi e tangata ʻIsipite. Talamai ʻe Hepelū vahe 11, 24 ki he 26, ko e tui naʻe fakataleʻi ai ʻe Mōsese ʻi heʻene tangata hono lau ko e tama ʻo e ʻofefine ʻo Felo. ʻA ia ko e fakataleʻi eni ʻe Mōsese hono lau ko e tama ʻo e ʻofefine ʻo Felo. Mahino ko e kiʻi pilinisi eni. Pea e ngaahi monū ia mo e ngaahi lelei, ngaahi langilangi, ʻe ʻoʻona ia ʻo kapau ʻe nofo ai pē he fale ʻo Felo. Ka naʻe fili ʻe ia ke kaungā ngaahi kovi ia mo e kakai ʻo e ʻOtua, pea ne maʻu fakataimi pē ha mālie tuʻu he angahala, he naʻa ne lau ʻa e manukiʻi ʻo Kalaisi ko e koloa naʻe hulu atu he ngaahi fokotuʻunga koloa kotoa ʻo ʻIsipite. He naʻa ne sio fakamamaʻu atu ki he totongi. ʻA ia, ʻosi sio pē ʻa Mōsese ʻo aʻu ki he totongi. Pea ne hanga leva ʻo tukuange ʻe ia ʻa e ngaahi koloa mo e ngaahi langilangi naʻe tonu ki ai. ʻA ia, ka naʻe pau ke fakafisingaʻi e fakamoʻui, fai fakamoʻui. Hangē pē ko Sīsū Kalaisi, pau pē ke fakafisingaʻi. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 2 veesi 13 ki he 14. Ne ʻalu atu ko ē ʻaho hono hoko ʻo kē ʻa e tama Hepelū. Pea ne lea ki he tama ko ē naʻe hala, ko e hā ʻoku ke taaʻi ai ho kāinga? Pea hanga leva e tama ko ē, ko hai naʻa ne fakanofo koe ke fakamaau? Pea ʻilo leva ʻe Mōsese, ʻoku ʻilo ʻene meʻa. Kae kehe, ko Ngāue vahe 7 veesi 25 ki he 28 talamai. Pea naʻa ne mahalo ʻe ʻilo ʻe hono kāinga, nima ki he ʻOtua ke ʻomi hanau fakamoʻui. Naʻa ne fakakaukau pē ko ʻene ʻalu atu ko ē ʻo tāmateʻi e tama ʻIsipite, ka ne fakahaofi e tama ʻIsileli. ʻE ʻilo ai ia ʻe hono kāinga kuo nima ʻaki ia ke ʻomi ha fakamoʻui, ka naʻe ʻikai te nau ʻilo. Ka ko e tangata ko ē naʻe tupu ai e kovi, naʻa ne tekeʻi ʻa Mōsese ʻo ne pehē, ko hai naʻe fakanofo koe ke fakamaau? ʻA ia foki ko e talanoa, ko e konga eni e malanga ko ē ʻa Sitīveni. Ko e malanga foki ʻa Sitīveni ia ko ʻene hanga ʻo talaange, ko e toʻu tangata kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e fakamoʻui kae fakafisingaʻi pē hono kakai, ʻo aʻu eni kia Sīsū Kalaisi, nau fakafisingaʻi pē nautolu ʻo fakapoongi e tangata. ʻA ia, naʻe kamata pē meia Mōsese ʻenau fakafisingaʻi. Pea ko Ngāue vahe 2, pea ko ʻEkisoto vahe 2 veesi 15 leva, fanongo ʻa Felo ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Mōsese ki he tangata ʻIsipite, pea ne feinga ke tāmateʻi, ka naʻe hola ʻa Mōsese. Sai, talamai leva ʻe Hepelū vahe 11 veesi 17 kia tautolu, ko e liʻaki ia ʻe Mōsese ʻa ʻIsipite. ʻIkai ko ʻene manavahē ʻaʻana ki he tuputāmaki ʻa Felo. Ka ko ʻene kītaki heʻene sio ki he tuʻi taʻehāmai. ʻA ia ko hono moʻoni, ko ʻene feinga ke fakahaofi ʻene moʻui koeʻuhi ʻoku ne ʻilo ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke fai ki hono kakai, ke nima. Ka naʻe ʻosi ʻilo ʻe fakakaukau ia ʻa Hepelū, naʻe ʻosi ʻilo ʻe Mōsese ia, ko ia e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Tatau pē mo e malanga ko ē ʻa Sitīveni. Naʻe ʻosi ʻilo ʻe Mōsese ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke hoko ko honau fakamoʻui. Teʻeki ke ʻilo ʻe he kakai. Hola leva ʻa Mōsese, ʻa ia ko Ngāue vahe 7 veesi 29, hola ʻa Mōsese he lea ko ia, ʻalu ia ʻo ʻāunofo ʻi Mitiane, ʻo ne maʻu ai e ongo foha ʻe toko ua. ʻA ia ko hono foha foki ʻe taha ko Manase, ʻa ia ko hono ʻuhinga ia ko e nofo muli, ko hono foha ʻe taha ko ʻEliesa, ko hono ʻuhinga ko e ʻOtua hoku tokoni. ʻA ia, ne ongoʻi ʻaupito ʻene nofo muli ka ne falala ko e ʻOtua hono tokoni ʻene nofo muli. ʻA ia, naʻe pau ke nofo muli ia ʻo fai fakamoʻui ʻo fakamasivesivaʻi ʻe ia. Fakakaukau ki heʻene tatau mo Sīsū Kalaisi. Naʻe pau ke nofo muli. Naʻe pau ke tuku ʻa langi mo hono masani, kae hifo ki māmani, ʻo ne talangofua aʻu ki he pekia, ko e pekia he kolosi. Kae kehe, pea naʻe fanauʻi kiate ia e ongo tama, ʻi heʻene nofo muli ko Kēsomi, ʻa ia ko ē naʻa ne pehē, ko e ʻuhinga ʻo Kēsomi, ko e muli au ki he fonua foʻou. Ko e ʻuhinga ia, naʻa pehē ko Manase, ka ko e ʻuhinga ko Kēsomi, ko e hingoa naʻe ko Kēsomi, ko Manase ko e foha ia ʻo Siosifa. Ko Kalonton pē tu, ē. Ka ʻoku ne hanga ʻe he meʻa ko eni ʻo fakamahino mai e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. 2 Kolinitō vahe 8 veesi 9. ʻOku mou ʻilo ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene mohu koloaʻia, ka naʻe hoko ʻo masiva, koeʻuhi ko kimoutolu, koeʻuhi ʻene masiva, ke mou koloaʻia. Ko e folofola ʻa hotau ʻEiki. Ko e fakakaukau, naʻe nofo ʻa Mōsese ia ʻo mohu koloaʻia he fale ʻo e ʻofefine ʻo Felo. Ka naʻa ne tuku e ʻū meʻa, ka ne fakamasivesivaʻi ʻe ia, koeʻuhi ko ʻene sio ki he taumuʻa ko ē ʻa e tuʻi taʻehāmai. Taumuʻa ko ē ke fakahaofi hono kakai, koeʻuhi ko e ngāue ia ʻoku ne ʻilo kuo ui ia ʻe he ʻOtua ke fai ai hono fakakoloaʻia ia, ke ne fakakoloaʻia ai siʻi kakai. Kae kehe, fakaʻosi ʻaki ʻa e vahe 2, ʻa hono ongoʻi ʻe he ʻOtua e toʻe mo e tangi ko eni ʻa e siʻi kakai ko eni kau pōpula ki he ʻOtua. Talamai ʻEkisoto vahe 2, veesi 23 mo e 24. Fuoloa ange naʻe pekia tuʻi ʻIsipite, pea toʻe e fānau ʻa ʻIsileli, ko e meʻa ʻi honau fakapōpulaʻi, naʻa nau tangi. Naʻe aʻu hake ʻenau tangi ki he ʻOtua, ko e meʻa ʻi hono fakapōpulaʻi kinautolu. Pea naʻe ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻenau toʻe. ʻA ia, ko e taha e foʻi akonaki mahuʻinga heni. Ke tau ʻilo ʻe he ʻOtua ʻetau tangi mo e toʻe kiate ia koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku hoko he tau nofo he māmani ko ē, tau nofo he ngaahi siasi ko ē ke nau tui kinautolu ki he, tau nofo he lotolotonga, ko e meʻa pē pē ke toe nofo he siasi ko ē ʻoku mavahe, nē. Tau nofo he lotolotonga ʻo e kakai, nau tui nautolu ki he ngaahi tokāteline taʻefaʻatohetaʻi. Mo tautolu ko eni tau feinga ke pukepuke tui totonu, ʻoku ʻikai ke tuku e feinga mai ʻa e tēvolo ia ke ofeʻi kitautolu. Ke tau tui ki he meʻa ʻoku tui ki ai māmani kātoa. ʻIkai ke tuku e feinga kovi ʻe fai ʻe he tēvolo ʻi he meʻa ko ē. ʻIkai ke, kau ʻafio ʻe he ʻOtua ʻetau tangi toʻe, ko e lau ia ʻa Pita ko ē ki hono fakatangaʻi ko ē kinautolu ko ē, kuonga ko Pita, ngaahi siasi ko ē naʻe tohi ki ai ʻa Pita he ʻuluaki Pita. Ko ia ʻoku loto ke ʻofa ki he moʻui, pea ke ʻilo ha ngaahi ʻaho lelei, ke ne taʻofi hono ʻelelo mei he kovi, hono loungutu ke ʻoua ʻe leaʻaki ʻa e kākā. Pea ke ne fakaʻehiʻehi mei he kovi, ka ne fai ʻa e lelei, ke ne kumi ki he melino, ʻio, ʻo tuli ki ai. He ko e ongo foʻi fofonga ʻo e ʻEiki, ʻoku na siofi ʻa e māʻoniʻoni. Pea ko hono ongo telinga, ʻoku fakafanongo ki haʻanau lotu. Naʻe mahuʻinga ʻaupito ke ʻilo. ʻOku ongo foʻi fofonga ʻo e ʻEiki ʻoku siofi e māʻoniʻoni, hono ongo telinga ʻoku fakafanongo ki heʻetau lotu. ʻA ia, ʻa tautolu ʻoku ngaohikoviʻi. ʻA ia ko e fakaʻamu ke ʻoua ʻe ngaohikoviʻi kitautolu koeʻuhi ko ʻetau ngaahi kovi. Tau ngaohikoviʻi kitautolu koeʻuhi ko ʻetau tuʻu maʻu. Tau taʻofi hotau ʻelelo mei he kovi, mo hotau loungutu mei he kākā, tau fakaʻehiʻehi mei he kovi, tau fai e lelei, tau kumi ki he melino, ʻo tau tuli ki ai. Tokanga e ʻEiki kiate kitautolu, mo tau ʻEiki, tau fakaʻosi e veesi 25, 24 mo e 25. Talamai naʻe manatuʻi ʻe he ʻOtua ʻene fuakava kia ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope, pea naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea naʻe tokanga ʻofa ʻa e ʻOtua. Ui, lea mahuʻinga tokanga. Tau nofo he ngaahi taimi ko eni ʻoku fakahaohaoa ai ʻa e tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tokanga ʻofa ʻa e ʻOtua. Talamai he Saame 146, ʻa ia foki ko e kovinānite ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e kovinānite ko ē naʻe fai mo ʻĒpalahame. Sēnesi vahe 15, veesi 13 ki he 14. Ko e kovinānite foki ko eni, pea te ke lau Sēnesi vahe 15, ʻoku lolotonga maʻu mohe ʻa ʻĒpalahame. Ke ne ʻilo e meʻa ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne fuakava ʻiate ia pē. Te ne fai e ʻū meʻa ko eni maʻa ʻĒpalahame mo Sāla. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai, te ne ʻange kia nautolu e fonua, te nau ō ʻo nofo pōpula, nau ʻe 400. ʻE folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame. Mātuʻaki ʻilo ʻe nofo muli ho hako e fonua ʻoku ʻikai ʻonautolu, pea te nau ngāue ki he kakai ko ia. ʻA ia te nau ngaohikoviʻi kinautolu ʻo 400 taʻu. Ko e foki kakai te nau ngāue ki ai te u fakamaauʻi ia ʻe au pea hili ia te nau ʻalu atu mo e koloa lahi. Ko ia, monūʻia, ʻe tau pehē monūʻia e falala kia Sihova hotau ʻOtua. Ko ʻene ngaahi lea, ʻoku ne manatuʻi, ʻoku manatuʻi ʻe he ʻOtua ʻene fuakava. Fuakava ia kia ʻĒpalahame. Naʻa ke fakakaukau ki heʻene fuakava foʻou ʻoku fai mo kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Taimi kotoa pē ʻoku tau fai ai ha kovi, ʻoku ne manatuʻi ʻene. Taimi kotoa pē ʻoku ʻahiʻahiʻi ʻe he ʻOtua ʻe Sētane, ʻoku ne manatuʻi ʻene. Talamai ʻe Saame 146 veesi 5 ki he 7, monūʻia ka ko ia ʻoku ne maʻu e ʻOtua ʻo Sēkope mo hono paletuʻa. ʻOku tuʻu ʻene falala kia Sihova, ko Sihova hono ʻOtua. ʻA e ʻAfio naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua, ʻa e tahi mo hono meʻa kotoa, ʻa e tauhi lea ʻo taʻengata. Ko e konga ʻoku mahuʻinga ia ai. Ko Sihova ko e tauhi lea ia ʻo taʻengata. ʻA ia ʻoku ne tauhi ʻene lea kotoa pē ʻo taʻengata. Ko hono huafa ē, ko e taha hono ngaahi huafa ʻoku ngāueʻaki ʻe Saame 146. ʻIkai ngata ai ka ko Sihova, vete haʻisia ko hono huafa ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku hoko he tohi ko eni. Naʻe maʻu hono huafa ko e Sihova vete haʻisia, mei heʻene vete ange hono kakai, mei heʻenau nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Tau ʻamanaki pē pehē ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu he ʻaho ni. Neongo e ngaahi kovi kotoa pē ʻa Sētane ʻoku fai ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku totonu ke tau ʻilo pē kitautolu ko hotau Huhuʻi, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku tauhi lea taʻengata. ʻOku tau tauhi ʻene lea, tauhi ʻene folofola. Ko ia ko ʻene meʻa kotoa pē ʻoku tala heʻene folofola ʻe fai, ʻe hoko. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku ne leaʻaki, ʻOku ke ne fai. He ko Sihova ʻoku ne hanga ʻo vete ange hotau haʻisia. Mo e ʻilo ʻoku vete ange hotau haʻisia ʻatautolu ʻi heʻetau talangofua ki he folofola. Tau haʻihaʻisia tautolu ke talangataʻa ki he folofola. Tau mafasia ai kitautolu, ko hono ʻuhinga ʻetau mafasia he ngaahi meʻa ko ē ʻe he fai ki he folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi he teʻeki ai ke vete ange kitautolu ia ʻe he fakatauʻatāina ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi. ʻIkai ko ʻoku vete ange mei he fakatauʻatāina ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi. Nau ʻilo ʻe nautolu, maʻamaʻa pē ʻi hoku ʻi ai ʻEiki, molū pē eni ʻene kaveinga ni. ʻEiki, mau fakamālō atu, mau kole ke pehē mo ʻemau aʻusia. Ke mau aʻusia koe ko Sihova, ko e tauhi lea koe ʻo tahi. Ko koe ko e vete haʻisia. Ko e vete ange mo kimautolu. Ngaahi haʻi kotoa pē ʻa e tēvolo ʻoku mau moʻua ai ʻo feʻi ai kimautolu. Ke mau fakaanga tatau kimautolu ki māmani. Ngaahi kimautolu ke mau makehe. Māmani ko eni ke mau nofo ki he folofola ʻa Kalaisi mo e fanga. Pea feʻui.